មានទាំង video ផ្សាយផ្ទាល់មិនផ្សាយផ្ទាល់ទេគេថា video ខ្លីៗស្ដីអំពីសង្គ្រាមអ្នកសំណាងមកនៅមជ្ឈមបូព៌ារវាងអ៊ីស្រាអែលអ៊ីរ៉ង់ប៉ាឡេស្ទីននិងណាលីបង់ចម្លើយខ្ញុំអត់បានឆ្លើយទៅតបជាមួយនឹងខមមិននឹងរូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំលើកយកមកធ្វើជាគ្រឿងខ្លែងឧតចន្ទាដែលមានសារៈសំខាន់ហើយខ្ញុំឆ្លើយជាសាធារណៈអញ្ចឹងវាក្បោះក្បាយជាងសួរថាតើលោកមានឃើញសង្គ្រាមឃើញតើលោកចង់ឲ្យស្រុកខ្មែរមានសង្គ្រាមដូចនៅមជ្ឈមបូព៌ាទេសូមបុណ្យសូអត់ចង់ទេណាឆ្លើយឃើញទេលោកឧត្តមឃើញចង់ទេអត់ចង់ទេបងកណុងធំហើយចុះនៅលើពិភពលោកយ៉ាងនេះខ្ញុំសួរបងប្អូនខ្មែរយើងនេះណាសូដាវីតតើមានណាចង់ឲ្យមានការផ្លោមគ្របបាញ់គ្នារំលាយអាគារយ៉ាងដូច្នោះព្រោះតែយើងស្អប់សង្គ្រាមនឹងហើយបានជាស្រុកយើងត្រូវការលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យអត់ត្រូវការកុម្មុយនីសផ្ដាច់ការប្រទេសដែលកើតសង្គ្រាមជាទូទៅគឺជាប្រទេសផ្ដាច់ការអយុត្តិធម៌សង្គមមិនដែលកើតមានក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យទេបើសិនជាគណៈបកប្រជាជនអាចរកឃើញប្រទេសដែលកាន់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យណាមួយកំពុងតែមានសង្គ្រាមស៊ីសវត្ថិវរៈជាតិចូលផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំមើលអញ្ចឹងឆ្លើយតែខ្លីទៅសួរថាចុះលោកឯងមានឃើញទេឃើញចុះលោកឯងចង់បានសង្គ្រាមហ្នឹងឆ្កួតអាណាចង់បានសង្គ្រាមមួយទៀតខំរឹកតែចឹងបើសូនតារាស្រឡាញ់សង្គ្រាមខ្ញុំចង់បាយរត់មកអឺរ៉ុបទៅអីបងប្អូនយើងចាំបាច់រត់ទៅអូស្ត្រាលីទៅអាមេរិកទៅអីចាំបាច់ទៅកាណាដាធ្វើអីគេនាំគ្នារត់ទៅអ៊ីស្រាអែលនាំគ្នារត់ទៅណែអឺក៏ប្រទេសអ៊ុយក្រែនទៅទៅចប់ហើយមកបោពៀចេះតែសួរចឹងទៅកើតដែរបើសិនដារានីប៉ាងខ្ញុំសូនតារាត្រូវការសង្គ្រាមខ្ញុំចូលចិត្តសង្គ្រាមខ្ញុំទៅអ៊ុយក្រែនមកហើយខ្ញុំមកបារាំងហូបប្រកាសយកស្អីហើយបើអ្នកឯងស្អប់សង្គ្រាមអ្នកឡើយសួរទៅវិញហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងរំលោភសិទ្ធិមនុស្សព្រោះអានឹងវាកើតការក្តៅកាហាយឡើងចូលតាហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងចាប់ចងមនុស្សហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងប្រព្រឹត្តអយុត្តិធម៌សង្គមហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងយកខ្មែរធ្វើជាសត្រូវហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងកំទេចកំចាត់ខ្មែរខ្លួនឯងណាហេតុអ្វីបានជាអ្នកឯងសម្លាប់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យអានគឺជាសំណួរសំខាន់ណាស់សូវនេះអញ្ចឹងចម្លើយថ្មីហ្នឹងគឺវាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេពូសវណ្ណណាខ្ញុំគាត់តែចាំនិយាយតែចេះតិចនៅលើលោកនេះអត់មានពលរដ្ឋណាម្នាក់មានណាចិត្តស្រឡាញ់សង្គ្រាមទេនរណាក៏ដោយមិនមែនតែគណៈបកប្រជាជនមិនមែនតែអ្នកឯងទេហើយមនុស្សដែលភៀសខ្លួនជាទូទៅគេមិនដែលភៀសខ្លួនចេញពីប្រទេសសន្តិភាពទេគេច្រើនតែភៀសខ្លួនចេញពីប្រទេសដែលកើតសង្គ្រាមសង្គមនោទៅកាន់ប្រទេសដែលមានសន្តិភាពហើយបងប្អូនមានតែឃើញណាភៀសខ្លួនចេញពីប្រទេសដែលមានសន្តិភាពទៅកាន់ស្រុកកើតសង្គ្រាមនេះលើកលែងតែនៅនឹងបំពេញកាតព្វកិច្ចទៅសង្គ្រោះប្រទេសជាតិមហាម៉ាត់សាឡេអាកាំងតើបងប្អូនមានតែឃើញប្រទេសកម្ពុជាមានមនុស្សភៀសខ្លួនដោយសារសន្តិភាពទេអត់មានទេច្បាស់ណាស់គ្មានទាល់តែសោះlogic 100% មានណាប៉ែនម៉មតែប្រទេសដែលកើតសង្គ្រាមទេដែលមានជនភៀសខ្លួនហើយខ្ញុំនិយាយតែនេះបន្តិចបងប្អូនរឿងនៅលើពិភពលោកយើងនេះគឺមជ្ឈមបូព៌ាសង្គ្រាមវាមានរាប់ពាន់ឆ្នាំមកហើយបើយើងក៏អត់ដឹងណាសង្គ្រាមនឹងវាមានរាប់ពាន់ឆ្នាំមកហើយណាសង្គ្រាមនឹងវាផ្សារភ្ជាប់មិនមែនតែរឿងទឹកដីមួយមុខទេវាលើសពីទឹកដីជាទស្សនៈជាសាសនាណែសទ្ធាមីមោមាឡាហើយសង្គ្រាមដែលភ្ជាប់ខ្លាំងជាងគេនៅមជ្ឈមបូព៌ានឹងគឺសង្គ្រាមទឹកដីបន្ទាប់មកទៀតគឺសង្គ្រាមពូជសាសន៍យើងកុំថាសាសនាពូជសាសន៍ណែអ្នកអត់ដឹងប្រវត្តិ
cứ mình bàn đằng vì mình rộp quan cho năm một hơi còn tại thà sân kriếm nơi mà trong một phía vì vọt từ tám tùm nơi bạc căn nơi sạp tiêu vật cao tì sân đào nó vì sân kriếm cắt đào tử cao tì sân kriếm đông thơ mơ vì sân kriếm túc đông thơ mơ tử sâu bồn là sâu cao đó là tiêu lấy vì sân kriếm sạp tiêu vật vì sân kriếm sạp tiêu vật tâm bất sân kriếm sạp tiêu vật cứ mình rõ thế này còn tập trung trị tốt rư trung trị thông rộp quan cho năm mà còn nhìn đi rộp quan cho năm mà đời xa tại rừng bụt xa nên tức đầy nè hơi bắt chỗ bắn đại dương mưa khơi cọp lòng nơi mà trong bầu bìa chỗ bắn kìa nơi à vút bảo lây xâm khả tùm nướp nữa nè đời xa tại mình bảo quan sọp sai thế bảo bảo quan sọp sai tu được tu bảo internet tù lùm tù liê bảo quan mình đăng thế sâu phì lọc rồi bảo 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 nè bọn ôn mơ tờ sân kriếm nô ủy kai rồi dạp bê lpi cho năm á cứ chứ sân kriếm đàl tức tí ổ ảnh linh và tay mà nó sắp lắp vào màn nè à lời bọn ôn priếp thiết nâng rồi bọn Pol Pot đầy sân ngạch chân ạc miên krop tu mà krop hôn tạp ta miên mà nó sắp lắp vào màn nè rô sập phần bọn ôn hai priếp thiết chùm nôn mà nó sắp lắp đầy khăn ông bà tế ủy kai nâng chùm nôn mà nó sắp lắp nâng rồi bọn Pol Pot ta môi nà chả làm lần này Ukraine đã dẹp về chương pi cho năm ấy, chúng luôn mà nó sập mình bắt bắt phi rồi, nay là bọc Pol Pot không, rồi bọc Pol Pot đó, cái hậu thai chi, sầm kềm sát, sầm lấp chết sạch luôn anh, thì mình thèn, hai sầm kềm đi, ắt miên lư sâu thì phúc lốc ắt đâm thật tiệt, này, bọc con miên đang thả rồi bọc Pol Pot sầm lấp mình luôn, nên chương bay liền nè. Ta bị phục lộc biến đăng thế. À thế. Đói xa xa máy nụ bóng cả nông thông. Vì ác miên bảo quản sọc sái. Vì ác miên bó đầm miên đôi bạch cho bắn từ lùng từ lý bóng con mươi mình khơi. Bóng con mươi khơi nơi mà trong một tiếp lâu gọp đói xa à vút về tầm nước. Hãy bảo quản sọc sái về từ lùng từ lý. Bạn tay bóng con bạch kết thả khám ai dương ná. Sầm kriêm sát để ác miên sầm lý sầm kriêm thức bông chóp á. Nếu khá nông ra bảo bật bật. Cú x nhóm trong ai bị phục lúc đăng thang chẳng đai sợi bởi nơi Campuchia cứ sầm kriêm sngách cứ sầm rồi bó Pol Pot cái hào thác sầm kriêm thác bồn chọc bằng hồn sngách ở chân tay mà nụ rộng cục nâng sắp bắt băng chì vật chở này nơi rồi bó bạch bọn rồi bọc hồn cái hào thác sầm kriêm khăn nọ sầm kriêm cục á bằng hồn sầm kriêm khăn nọ cục sngách đôi khăn nì con tay tùm hôm này cá chú chọc á cứ ắt khó phí sẵn kriếm nây sạc tiêu vật bà mà nè. À vật nó thật lẽ mà cổ bụng sẽ lạc bây nhẹ chân tâu mà nó bảo áo là anh chôn chân tâu bảo áo là khôn tới xa khôn cổ bụng sẵn bầm. Đó là bây giờ sẵn kriếm thơ bông chọp nó là bọc Pol Pot. Đó là sẵn kriếm cục khăn nọ nó là bọc hôn sàn chắp mà nó vay mà nó bay cơ ba mà nó khóa sẵn bắt luôn. Nế hình liều ắt đăng ắt miên bị phục lộp nà mưa khơi nà bọc ổn. Chẳng ai bàn chỉ nhóm trong dây thai bảo vật bằng tay tê thả. Sẽ rốc sẽ cái đấy แล้วลูกมีนจังสังเครมมันจะพูดได้เลยภายในนี้สัตว์ลูกเอาเปลี่ยนอัตราการสังเครมเนี่ยมีนในการนักปะไปชี้จนได้ได้สละลังสังเครมหายยกสังเครมมันทั่วจีบบกระบอจีเละดังใบบ่มบัดหมดจิตติขยมเรื่องนมปฏิบัติมวยนะบ่ขยมโซนดาราสละลังสังเครมขยมรถตะอุยแกรนมาเลยขยมแมนมาเนื้อสกปรังตีมวยติดนะบ่มโอนสังเครมเนี่ยมันชอบบ่ปีวิรบกวนชนะบ่หายวิจีสังเครมตะในหนึ่งปูดสักมีเชื่อมิกสังเครมตะในหนึ่งปูดสักนี่ ปีมันเมาเวคลังจริงหนึ่งก่อนแต่ยืนเวอัดบานดังปีพรัวอวดเวอัดต่ำเนิบเฮ้ยเวอัดมีประปวนสอบสายสังเกตุนุเวคอกปีปฏิกรรมปุจิสังเกตุปุจซ่าจังเลยยัยท่าเราเวียงปุจซ่ามวยหนึ่งปุจซ่ามวยปฏิมวยหนึ่งปฏิมวยคือเกี่ยวกับสำลับจนจิตรัดบันตังจนจิตขลุ่นไอเต้ในขั้นปฏิกรรมปุจิแม้สังเกตุปุจซ่าได้นานบางคนคือสังเกตุกับสำลับเนี่ยจนจิตขลุ่นไอ เนื่องมาจากโมกีเวสาฮาวแม้ประเทศจุนจิตตัดเตยประเทศตัดเตยเวชบังหรือเวียงประเทศในประเทศเนื่องขึ้นนอกประเทศกัมพูชีอังกฤษคือปูโซระเวียงจุนจิตขมายหนึ่งจุนจิตขมายเฮ้ยมึงยังเนี่ยคลาสกันยังจะปะยุนเหมือนบานเวกาปีบอร์ติเตวิงเนี่ยนะตัวปะยุนคือขมายเต้าคือจับอันนั้นเวคอกนี่ใช่ไงนะเฮ้ยยังกลมโยกมาเปรียบเทียบในใจไอ้ใครเต้าสัตว์โลกนี่ มีดานาเกสรลังเวียตีเนี่ยลิวบุไรปริจมัดแชร์ไปโดนนิติการปริจมัดเตยเทียบตูรตุสโซนดาราทนจันทา
sát khâu chân bắt đại cả là đồ mắt cầm đặt bên tay phụng nhau. Cương khai tì tì, cương khai tì tì, mình tỏ tì nè ngày mồn, nhom để dây bị rương nè ram meta om, dây bị rương thả, dây lên mình tay cho investigation, investigation đấy cứ cái hơi thả cá sấp ở đây vị thi và chia sẻ mối này, xem rap nét sắc sảo sảo chiều. Đại sư ông đại ông kết thì ông kết ca ông kết thì ai chặt tóc chia vật chia sạc bản đài hai khăn ông nút thì nhóm như vậy ông tí ca ông kết và ra sạc hơi cái chồng nặng thả ơi ta miên sở nhàn chết anh nâng viết cả lớp chia rưỡi thả lạc tạp hóa rưỡi của rưỡi môi trẻ nó sống cái miên đại thở của nơi sọc nè nơi sọc mà rắn có cái dốc anh nâng thư chia ca vi đầm lấy khắc cả school luôn ấy nhỉ cái miếng là website mùi nến kia su sầm nuôi nhưng mà rồi sầm nuôi hay cái ao dương chảo dương chảo cái miếng sầm nuôi không sầm nuôi tao ấy đó là phía trong bên chóp nick kỳ tù xuống chiến cứ vì tha dương chỉ một phép mà nuôi mạch bao con miếng đại lê nhà game đang đấy à game nến có chỉ ngày mùi này cái hơi thở nè cà vi đầm lấy một tí à tắt cho rất mà nuôi đại rất sắp sắp tới biết bóng ổn mà nẹ quạt xuôi cho đây nhóm xoay ở mặt này khay thế na chê mùi người ta lưu cứu chẳng ai lưu cứu mơ là ra xa tiệt à đôi mơ chót chết là chót tới nhóm chẳng ai lưu cứu mơ mà nuôi mà nẹ ta thằng ngay na nhóm có xoay prap sẽ quạt về thà nhóm ắt đăng tê nhóm ắt miên chết tiệt tê mà thằng ngay na mùi nhóm mơ tới miên đầm năng nâng na vi chia đầm năng thà vi giang na anh em chăm nhóm prap tạm cày còn tới bà ơi sọc sọc ơi nhóm tư bằng tạo mưa lấy từ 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 lưu mưa mà ơi tha xôn ra ạ đăng tế nhóm bánh cụ tế đi nhóm chặt tục chìa lập bay cầm xa nè lập bay cầm đo ở răm bây giờ tư đi bóng ôn chạc cùng pi lên như thế tư xong bây giờ nhóm luôn ấy nhóm có mình tự chứ còn là nhóm chứ chấm nắm đi chấm nắm phố dưỡng bàn riêng á bóng phổn bàn riêng tới cái hơi thả vì thì sao nè investigation ca ông kết chụp này mùi này vị trí sạch đối với nhóm đơn chơi nhóm quạt mờ từ khởi hình thả play bản tô nó trong đồn nó đang tập liếng tam bất mau bị ác sát thiết ao tập play bản tô lâu thì nấng việc tao mau bị chọn hơi nấng tập ấy nấng việc bạc này nó phải tiệt mau tiền nè chẳng à nấng được chỉ chủng ngư mà còn nó ấy nó sẽ miền rục sẽ nhà bảo việt tam bất thôi mà chết miền rục sẽ nhà này cả covid thì miền rục sẽ nhà ta sai miền rục sẽ nhà mà harit miền rục sẽ nhà tây bắc miền rục sẽ nhà mà còn tam bất vậy tập ăn được lâu lâu nít rất là miên ruột sẽ nhá con này dương vừa ăn bán chắp à rắn này dương ăn đắng này dương ăn bán chấm nấm á ruột sẽ nhá bông bông tây bông miên ruột sẽ nhá đấy ta này mình nhận phát đạt sai mình miên ruột sẽ nhá covid mình miên ruột sẽ nhá mình này sai cái đời rất là miên ruột bá rít của mình miên ruột sẽ nhá đấy lập binh của mình miên ruột sẽ nhá rồi bảo vệ đấy con là ruột sẽ nhá khác để ai mưa khơi đừng đau gì đừng phát mưa khơi đau à rắn đừng đau rắn ruột sẽ nhá khác con là chỉ cà sòng sai nâng tới tỉnh nứt để đòi đòi group bè đòi vật chất vật đất tài phẩm nọ chẳng bằng con cái này zone ra chả lao để cái tới nhóm chặt tục chỉ ca cầm sàn đi nhóm mưa đi mưa nút lên hay nhóm mình dây prap bằng con thế na hơi bảo vệ bất rida lina vàng có bất để cho bảo vệ mình bất có hay tới nhóm mình được tha sai anh nhóm tha tám có buồn kìm một prap thành chân người ta và đợt ngày nào mui nó bằng con cầm rong chầm chầm nhóm mưa khơi là ô về giang mách chầm nhóm prap và đây xua thả xôn ra ớt đằng tê nhóm bèn cụ tê tê nhóm mươn cầm sàn tê còn là thác investigation ca ẩm kết cứ chịp này mũi khả mai bằng tê xảy nây vật chế xác được nhóm được là bàn bằng chân nên nê một phút hãy bàn chân dân tha kia tiền sẵn nặng chứ tu chứ phiết trao mình tặng ỏi kì thơ rùn tại sao chị sắc xa một tí ca ẩm kết từ lươi chùm luôn mà nụ đọc nẹ mà rồi nẹ bê đẹp ôi mà nụ nâng kì ớt prát tê kì thơ à kia mũi thằng khán ông miền cà xoa cùng miền cam để thi xây xây nhé cái chập đầm miền đã từng quay biển đất rồi đặt camera rồi đặt quay cắt chầm luôn mà nụ cái mà cái rót mà nụ đào châu tới mà rồi nhé cứ mà nụ run phía cao dọc nè chân bàn chỉ bị phục lộ chỉ nick tiếc đại miền sông đa đại kiệt phơi đào nhẹ chầm ní nhé mình phơi đào chặt luôn ai nhé cứ tra để phơi thì run chỉ bị xét bằng ổn á sorry à mày tuần từ mới nới sân thả kia nâng tiếc sân nặng pray cho mày share rồi đi tới căn pray cho mày được tài tiền tu được tu son đà ra sát khâu chân bắt đặt cả lắp bắt đầu nát cầm đặt bắt thiên đã bắt tì mùi chốt chỉ mùi nâng cường khai tì mùi đài
bắt cầm bông là bay bình đi chồng ta bắt ấy cầm bông là bay bình đi chồng mà đấy sọc vị chất trái hoài bà sọc vị chất cọt lõi trời mà rơi bên tục bà bắt cầm bông là bay bình đi chồng ấy cứ bắt mũi là bay chuyện gì chạy ra sạch xa bắt nhục nhung bắt nhục nhung mà đấy bắt tí tí ruộng cầm nứt các bạn bắt tí bay bằng có ác xăm thì sọc xâm cùng đang khảo và tại bắt à là bay chuyện kỳ cái hào tạo bắt nhục nhung chiếm lúc bởi tiền là bắt cái nhung trong này dây bay chẳng nứt xâm khăn tí mùi dù vậy chân á chọc hòm chạy rư có xa má chết nây xa cam bạch chân chung vinh bị bộp lộ nếu cài bạch tế dẫn đáng ngay là không bạch tế cứ xong kriêm ngắt nhưng mà dây em bánh mà nhá xong kriêm ngắt bóng phá ôn mơ tàu bạch tế nè Israel nâng bạch tế li bằng khôn phát tư à vút lòng rung cơ phai đây và nì mặt bánh tay là phá ôn vì phốp lúc lòng mà nụ lòng nhạc sạch và tay bóng ôn tiếp thế mới chùm nuôn này chân rong cổ nâng mà nụ sạch lắp á cứ tách chiến sân kriêm thấp bông chọp sầm ngắt nơi rộng bọc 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 hai anh rồi viên tập đây rồi viên chiếc sạc chôn chiếc đập tay nên chôn chiếc đập tay anh ấy chiếc sạc luôn này nơi kia nơi kia nó bật tay cam bởi chiếc sân kriêm bắt chọc bọn anh kia hào sân kriêm sân ngắt nhóm chọn bảo bị mũi chỉ biết phâu cả số kéo bào kéo silent war mà nế nhưng chưa thả cả nạp bắt những cái ách bảo bị những silent war sân kriêm sát được không bởi tế Campuchia silent war nó cứ viết xâm lắp smart đầy nên tất chất rồi bảo mình đúng thưa ơi bà chi chân thamai tư tu tên bởi tế khai chứ mà nó chứ cố tăng bởi nó mà sân chi mà nó bàn mọc đòl cái bởi tế ấy xâm tại tàu bệt á đôi xa à sân cung rồi bọc này vô bài nó vây bỏ hà tất chất rồi bảo mình đúng ơi vì tự đoàn đạp nè vì chất hồng nhưng nhưng nếu tại chốt cho mươi nó sẽ là bạc cho mươi tìm mươi được nhâm chẳng vậy nè nhâm chẳng ai dù vị chân đại miên tiêu của sở nếu tại này dây đạo đại lên bằng cáo chìa cọng chìa chiên cá thơ riêng khuôn à thơ riêng khuôn có thơ tao thể thơ bố cọng dù chùa mà đó cọng ít nhóm chẳng là miên cọng đần trầy nâng cọng sẽ là bạc đại miên miên tỷ cá phá lất rưỡng khlây khlây rồi dạng bây từ pram mệt tí nâng krom pra cung đần trầy bao gồm nhóm dây pra vọt hết ấy bàn chìa nơi sông ảm rích cao tì môn miên krom pra cung đần trầy mới cái hào đặt the country bao gồm nà nè sạch đặt xôn ra nhạc nơi ảm rích đăng the country là bây nơi bây the country nơi sao ảm rích miên krom bố nó cứ bọc đau bọc cung bình nơi tình tình tâm ở đó nhóm chân nà mà dàn thẳng áo dung vị chân nâu cổ rè vị chân nó nhóm ở xa này dây rừng cổ rè nó chụp bấm nế bà ác trong ở miền krom đần trầy krom đần trầy nó ngư vi mến miền mà nó mà nhẹ đi vì tôi chỉ cao bà cung tôi chỉ cha và ta ca bà cung đần trầy nó bắt đầu sầm khăn từ lứa sức thị mà nó bắt đầu sầm khăn từ lứa cao bà chăng rồi bà đại ca tôi đến nơi bà tôi chụp bấm miền cao bà chạc bà cung đần trầy chân tư bà nế miền krom miền sko miền chả nâu bà giữa cục trong miền cục á ai xong chắc bắt kê và cùng riêng rõ thằng ngày sau riêng rõ mặt hai mà đom nâu tì liên na nâng tư nếu những ai miên miên mũi để thiện nó nâng cả bàn này xâm năng một xâm răm ôi nẹ để dù vị chân nâu cổ rê nâu nên nâng cái châu sạch cả chật kê miên cả nạc ca mà cài trầm trâu thòm đá nở đưa lô chứ mũi để thiện nâng thòm đá hôn á không ai dẫn để xa miên là ca cắt chặt thì nâng lùi chẳng kê bàn thì mà đúng sợ sâu hiên cho mũi để thiện chỉ rương sạch có lấy thoát mà đà nếu ở rốt pinh thì chúng nó ta phải bằng phun dưỡng nếu ở rốt pinh thì chúng ta rừng bồ đề thị nâng sông bay tại bồ miền đạn nào sập rừng của miền đạn nào để cái quan tro chân tới dù vị chân bài thà này cái quan tro chân tới cứ phải chia chân nâng cái bồ đề chắc ắt đắng đôi chuyện ngày muốn mặt bài nó còn quật rồng cro ấy chân nơi sập rắn nó còn phải chia chân bồ đề chắc chết buồn liền nơi sông này hai cái ắt chân một cái nên nếu ở rốt cứ pinh thì chúng là bồ đề thị anh nâng khi nhau mà chơi mới anh nâng bao vô người chọn mua địa thị bọn con đang thà ta mua địa thị á nè bật tê mua địa thị á bật tê na để miên mua địa thị mô rồi đọc vặt và thoa mua địa thị nâng rốt quan rốt rồi cho nam bảo cái miên muốn là rốt tiệt rốt miên cái á
bọn ta chuyên bài chuyện kia là bay được bao tiền mua nịt thị là bỏ rộng mình protein mua nhé vòng vòng đại bao mua nịt thị rồi rồi chăn năng một hồi mà tay dương ấp chặt bà rắm à giờ xôn ra gì mà mắt cứ bọn con chặt bà rắm à tao nhầm trong an bọn con mình tay bọn con mình chơi thập bát tê lấy mà mắt cứ miệng khi tan khi nhông đắng á miên môn bát tê rộng từ tiền thôi chẳng thà miên môn làm rệt miên môn ấu sử li à cái à miên à mua địch thị đại trong tớ này cái tên à mà à ở toàn khơi chơi tê sầm nàng một cái để bọn con dương comment tớ ở đây tê tọt khăm ai comment đây tọt khăm ai tớ dương comment để dơ nè tọt khăm ai cứ như vậy nè quạt mà xin đi quạt admin nè đăng thả dương dây bị say đi mà nè chia đa phút cho pon sôn phần tụ nè bright fan ở toàn khơi đấy kéo sự chít mình toàn khơi chơi nè comment chữ chia nè ở đây tọt khăm ai bị mà xin nè văn đi mắt American sôn phần tụ văn nào sơn hạ ở toàn khơi nền gì Greg sơn phần tụ mà nè Hill Cam Caravan nè chung mua của ba an nè chung mua khá về về mà nè Kim Na Nara Ấn Địa ai trả rồi mà nè Ấn Địa ai trả rồi và chung trong ai bao vốn nức thương là bao đầy dương nức thăm ăn mà đó là Pù Sầu, Cô Rê, Sôn Phân Tụ vùng va ở toàn cường trả lời cuối tui ở đằng trả lời ở đây đi nè Lita Acher tui Swiss khi nó sốt bật tụ ở rộp Swiss sao bóng phôn kết đi cầm nát cả các bạn của hòm phải như bóng phôn kết cầm nát cả các bạn của hòm bất tay đó là mua địch thị là mấy cứ nêu ở rộp vậy mà còn ở rộp có vì ai cho rộp mua địch thị ban tôi thua ấy bà chạy bón ông ca sẵn cung sư vô lý thị bằng chủ mà nế ông ca sẽ cùng vượt lấy đại miên chúng nuôi từ chui à Fred từ chui là sắp à gì dương lui rập liên là lán sắp lui mua thì thị này sắp lui bà cháy này ôn xôn phân tụ mong phân anh ấy nhầm giấy tam khi nhầm đánh mình cùi nhập ở chậm lâu nhỉ cứ vì mình mến vật chia sẻ thì mong phân ai sao chịu tới ai miên bà tê ngọt tầy miên bà tê ngọt tầy nè đã ra đây cho sẵn bà ta ở vậy thì xôn ra này nhầm trong chẳng dây đi chè chấm nói bóng phôn ai trở được không chấm mất để bóng phôn sao chịu có thể với được sơn ra như thế cứ nhẹ phá ơi biết được nhẹ phá ơi mới ra bóng phôn đặc sản mình bảo là prati đại miên mu nhị thị chấm nè để lơ bị phục lố á cứ prati cam của chi à prati cam của chi miên mu nhị thị chấm nè để lơ bị phục lố á một phần đắng một phần miệng đắng thà tăng pi prapot ta sát sanh rồi bị tàu ông chôn một con ông bờ tây Campuchia cứ cái tay người miền bon tiền nó ngay cứ chỉ cam về thi mua địch thị á bảo bốn mà nó tới bon cứ chôn bon chôn và chay nên khác đơn hàng nó chỉ mua địch thị nè nên có người than chứ với ắt là bay đôi ở rốc với ắt là bay đôi bờ tây đặt tẩy với đâu xa tây bờ tây ở rốc bờ tây đặt tẩy vì do mua địch thị ông tới chui mà nu tới chui sùng cung ở đây là chui xăng mình tì pet, để chui phơi spin, để chui nhặt cro, để tinh, xâm lý một pet ở nhặt cây cro, tháng năm sẵn câu chui và tinh cây cro, hôm nay sẽ biên à ha, mà hố bà ha, sọc cặp hiếp, xâm lý bằng pet tì lùm nâu, nhưng nó bị lập bảy mình tì pet, và đến mùa nhiệt thị nơi cái nông bờ tây cam của chia dương bắt đầu từ lứa tại cá co sàng vuột, nên bờ quốc tử sạch nè, tập bức anh ấy chỉ mùa nhiệt thị à, mùi mùi tiết, một phần đấy, rập quan rập rồi chân năm một hơi nè. Bộ phố đã đánh, đánh tại khám ai viên mua địch thị. À lâu dân xua mở khám ai dân trong bộ môn mua địch thị kì mình phương bốn, bốn và chạy buồn. Mình nhé, bốn cả thần. Hãy đi bán chì vuốt, nơi khá nông bà tê cam bà chìa bằng các căn vị thị bốn cho rằng. Khá nông bà chìa thật cam bà chìa bì bố nơi khá nông bà tê. Đại căn bà bốn tà sát sản áp miên bà tê ná ná cả đào sản bọt. Đại miên căn vị thị bốn cho rằng chiên bà tê khám ai tê. Nơi khá nông bà tê thay cái đôi, bà tê lao cái đôi, bà tê chân cái đôi. Bà tê chì bốn nó đại căn bà bốn tà sát sản áp. Ta nơi tì vuốt à rám nên nó sống bay khăm ai dương nè cả lên nè vì hiến nó còn miên put bố chi này khi miên put bố chi rồi nè anh nó ngay chỉ mua thì thiệt đấy tại bọn con chứ ở chắp à rắm bọn con đã lúc trong dây bị bón khăm ai không mà chăn nằm bón châu chăn nằm bón chùm tì tì bón cả thần đấy à bón cà prạ mọi người đấy ta bắt đôi tại kia này bón cà prạ đấy bón là sập khăm ai ao bị thi bón cứ sấp tại chia bị thí rây ẩm kỳ prạc bị thí bấn cứ sắp tại chia bị thí rây ẩm kỳ prạc nhưng
Cả rơi ảnh kia prạ nâng ngay. Đây cái hai thằng mô nịch thị đôi để nhóm lực lãng chân. Si vòn bảng. Có nên thì khóc nít trăm tháng trẻ. Mô nịch thị ở rốc, mô nịch thị vì phục lốp. Hai đây bạn về là bấy. Đây sao mô nịch thị viên nó cứ chui từ lứa. Mà nụ. Mà hô mà há. Xâm liệt bằng bẹt sẽ biến. Rứa cứ chui tới vẹt chân nam mà nè. Anh em anh bọn nó bốn sáng hả bạn bọn này. Anh em chui bằng cố lại tao chui. Chui tới vẹt chân nơi tia ta. Mà nụ nâng chú. Rông ai cho tỉ thoa chui vẹt chân ấy mùi cho tôi rông cổ ấy mùi tớ. Anh em mô nịch thị nó sống nít bà chả bắn. Nơi ở sông bà răng ấy nâng. Anh em kia chui đấy. Anh em. Anh chân. Đó tại bà bốt tớ sát sát mô nịch thị thì bắt đầu sầm khăn tớ lơ tại cá có sáng vuốt. Đó là phê chân bàn vì ọt là bấy nè bọn ổn. Bà sân chía mô nịch thị thì không phải tới cam chía vuốt á. Nên là cam vị thị thì chui nhạc cro tam phùm vuốt nâng. Nên mình trăm ơi ta kia chôn và chạy tớ đi vuốt trâu tại chê. Prao prác thạ vì cá vuốt. Bởi vì không cứ sạch sạch kì miền. Cứ sạch sạch kì bà mô mô. Mà kì dô lùi nâng mẹn tự thơ ta về hía đi. Đôi chì hoa ta tự thơ spin thơ plâu ý nâng. Nâng chì chùm nuôi rồi bà cứ sạch sạch miền. Nơi không bà tìa bà rách, không bà tìa bà ràng ấy mùi chùm nuôn. Kì miền ông cà khá chì ông cà rồi bà cứ sạch sạch. Nên đá bấy tự chui mà nuôi ấy. Chá nó về lập bấy. Đó là dưỡng bà bốt sạch sạch thì bà đau tự lưu tại ca co sang vuốt. Bắt đầu từ lưu ta rút cầm nu, bắt đầu từ lưu ta về hia, bắt đầu từ lưu ta nè liếp tháng năm về hia, bắt đầu từ lưu ta cột lộ, bắt đầu từ lưu ta sẽ la chăn, bắt đầu từ lưu ta rút tao, bắt đầu từ lưu ta sẽ rạch tức. Dù dù tôi vô là rốt quan cho nắng nhưng bắt đầu từ nâng, anh em mà đi quân ấy, dừng vậy ở cả bệnh. Và tới bây giờ mình thay một tiếng đó này, mình thay một tháo, vọt ở ràm nâng, nè plâu môi bà bánh bây km nâng cứ chia chùm nuôi, rồi bỏ vọt ở ràm. Trâu đây phụ mình cho lươi từ vọt cho ra mà. Ờ, vọt ở ràm ní cư để chùm nấu tớ canh để. Anh nó vọt nẹ miếng ấy nè, xâm đại lưu vọt nẹ miếng ấy nè. Nó tớ canh mình tí bếp chùm nôn một mớ tớ là. Anh nó mâm lập bầy. Nhâm chồng dây này trẻ. Buồn thương hà nà. Anh nó lập bầy đúng không? Bà tớ nắp chùm nất sơn ra ní bà sân thì dương ai chứ bà rơ dương dây như bạn bọt nè. Bà sân thì dương cai prai à. Vọt nó chỉ cần lấy để mù đi thi. Hơi mình bắt đầu từ lư. Đau từ lơ ta rút cầm nú ấy, thiệt chứng vốt bắt đau từ lơ cầm nú. Nè, chôn bà cháy cầm nú á, chôn bà cháy thân nằm á, chôn xì măng nâng từ liếp một chàng á, chôn bà cháy bương á, chôn bà cháy tẻ lột. Nhưng thảo, cột lột, tẻ bà cháy, dù dù tao rộp chấm nằm, mà nú khá chấm nay lôi từ lơ tới vốt. Bà tay, lôi nâng vào bàn cháy từ khăn ông xung cốm ấy, lôi nâng vào sách nữa khăn ông ta rùng vông ca co sang vốt. Hay vốt co sang đôi sao lấy nh và sân thì dương chạy từ rác và tham miên về hia mũi về hia miên thơi về hia tí tí mà đấy và lực lên ta vọt nâng thăm mây vì ở toàn sáng sáng ấy nế văn đi mà vọt nâng tươm sáng sáng ở nâng trâu cà và tay vọt khát lên mà rồi cho năm mới co sang ngập trọng anh nâng ná bông ôn chị bốn á và chạy bốn á dương bắt đầu từ lưu tay mà nu nâng dốc là bó từ vọt thử ơi mà nu thử từ dốc là bó từ vọt thử tại chôn và chạy vọt và tay vọt trâu thầy pra hà và chạy nâng từ chui mà nu vậy anh nâng là ố mà bốn á bạn thì vót nó cầm nết bạn thì vót bón bạn mình bán bón trả này anh ấy một phút sau sau rít chậm ran trong rừng mà rít chậm ran trong rừng mà anh ấy bắt tay nhom khơi này bà sắm nơi nơi cây bà tết này là ồ tại này bà sắm nơi cây bà tết bò để cha ông bố nữa khi mà đắng đây lột mà trả hơi lột bà sắm nó sập máy bò để cha từ lưới từ sạch như thế mà đắng đấy nè bà sắm nơi dọc máy khơi từ quất bò để sát bò để cha này bắt tay một phút thì chậm lắm bà sắm nơi cây bà tết này bò để cha, dốc bị quất bò để sát hơi, ắt tục cái này tự bò để cha tiệt, bông phun tị bông phun miền nè na để miền tầm đẹp tầm nông chúng mui cả sông nơi sông cả răng nơi sông cả mây sông ấy, miền cả sông lan châm bò để cha từ châm khăm miền từ châm mà nu ở riêng nơi sông khăm ai, riêng có từ phơn đông đi phơn đông nu, nơi sông nít nhưng sao sao và sông nơi cái vật tị vậy trẻ, anh ấy nhung đi gì mình bật ạt thì tới gọi là ví chúng vẫn nguyên định bốn đấy, cá bò để cha mềm sầm tao từ lúc tập quất sát na nên tự bò để cha từ bờ sông. Và xong có thử bón mình ấy không tôi mới chạy buồn nên ấy ao tiền là nên cứ tiền bên chỉ cần một sức để rồi bón nhà này đó anh cho bón ôn vừa khơi từ xong nơi khởi vật tế bò thì chết xương đầm niên tê có từ xong nơi khởi vật tế bò thì chạy chứ là anh chiến phút bò thì sạt phòng anh đứng xôn đảng chạy cặp vậy nhân vương của chỗ tầng này ta lóc mà vậy muốn thì thị đi chúng ta là thú gì chứ vên chẳng ngay lưu phí vật thiên đã bắt ập đi cứ dân trang viên muốn thì thị nơi dụng vị trung này cái nơi miền ca cục cồng trầm trơ lâu rề cái nơi nơi chụp con cái nơi chầm trăng ở miền ca bằng cát chỉ cồng đần trái cồng hiệp dồn mùi hai tay bắt chầm riêng nè bằng cồn bắt chầm riêng mình bắt cát trơ mà sạc bắt cát trơ chỉ kê bắt cát trơ rep sập bay tu sửa nơi chụp hiệp thứ mất ở play bị kê thứ ấy cái nơi sơn lập bắt ở play bị kê và tay sát nơi không được vốn á Richard ở mày bắt nhục nhúng
bắt nhung nhung bắt bắt là bây giờ là cái nó bắt cái cầm chưa khi nhung mình bắt cái bọ sậy thà oh anh đang bị chê bông con trâu chưa lời nơi khi nhung rồi bọ bọt na à ấy của tôi bông cho đây à ấy của các bọt ăn ca đây bắt cái bọt đi na áo thì cái chặt rắm rồi bắt cái ở sậy chết cái chặt cứ dương nhung nhung bộ à bắt nhung nhung lấy vợ trâu cai chắc nữa nên lưu bị phục lục dương đi khmien bắt tên na cho cục admin đôi nơi sọc rắn ở đây miền lưu anh nhung nhung mùi của nó bắt tên cho bắt tăng rắn anh ấy đội miền lưu anh nhung nhung mùi mà nuôi nỉ giấy nhung nhung tới mà nuôi nỉ giấy chulu khnien nữa vậy nên tôi nỉ ở tại miền nam nát chulu chỉ mùi nam miền nam nát tôi nỉ giấy chỉ mùi nam miền nam nát vì tôi chỉ nhung nhung này chân nhung chân tì mùi ở bon ôn dương tay bắt chấm riêng cứ bắt nhung nhung nè anh ấy bắt xong rung cầm đặt bắt nâng bắt nét bằng co ác san để sập sân cùng miền nhà nam miền tây về sau ấy dương cứ ai vừa ban chẳng giúp việc chính và tam cầm đất sơn ra ba chết môn khi được cảm này ca to su nơi về ngày dương cu tại hiệp trầm ba mình toàn miền chỉ cầm mấy tế với riêng riêng khuôn sân của bạn bè chấm lại play này chấm mất tiền ngồi chấm mất tiền pì khi nhóm còn tại trong rừng lập thà bắt tay Campuchia đại ai bập bênh nè ông bơ bơi say ra hút chắc mà nó đặt cục xỉ rầy á cứ vì miền khăn non nâng mất rồi bảo vệ ai ở bóng xuyên và ạc thôn chẳng thà vì miền mất rồi bảo vệ anh đang ghi trong dây thằng trẻ chẳng bởi dưới này dưới tôi mất nây rồi bọc hôn cư nè nè mất nây rồi bọc hôn cư bắt ca đôi kia hơi niềm chân chỉ khăn ông bằng ấy thôi viết đôi tay chọn chân bộ bắt ca vì tay để rút rốt bắt ca kia về nhưng cho sơn ra như thế này cùng thì miết chuẩn bị sầm khăn chẳng nhá không miết chuẩn bị sầm khăn ta cho mất rồi bao giờ mất rồi bao giờ cứ chỉ nét bắt tay để căng là thị bắt chỉ tập tay nhưng chúng tôi bắt cốt mất bông phun để chụp bài nhất trên sân khấu bông phun đàn à đại mờ rương nè xây hệ tàu bật tí xây hệ tàu bật tí sau xây rọc quan cho nam ngoài bật tay bật vót để sao miền không tiếp tu xa chết rồi bao mà nu cứ sầm kiếm cho mất sầm kiếm cho mất cứ đâu đã đại đi rọc bảo man cho nam mới còn là thay vì khâu kia trong ta tổng rộng à vót đấy à vót cả thì đào lấy prau đào cả bắt ruồi lủng pèn cả bắt lủng pèn đào ở lâu với prau missile bật tay đâu đã đại nè chứ chúng bao rồi bao sơn ra trâu tài cho mất hơi mất chỉ chất nấp smart tăng mất chất nấp smart tăng ắt ắt ấy ắt miền tha ế anh các bạn ở các bạn đi cho chỉ mất rốt chỉ mất mà bông pha này vô bài na bảo ắt miền mất ngoạp này dân dân ruột mà và tên nó chết cái đời nó chết ngay cái đời trâu đần đần bảo hôn sen tia từ đần đần mà này dân tới từ đần đần mà này vua ở lớn này dân được nông và tên Campuchia nông đồng bằng là riêng môi chẳng mua ngoạp vậy à diên ngọc này nhóm thợ này dễ tiếp viên à diên đang học á à diên ngọc cháu mà xịt mà buồn à diên bố bố ôn mưa mà đăng thế à diên cứ rung khní sầm lấp vật thị vị trí tại vật thầy cứ sắt tại bản đông đại cát đọc vật tinh rồi mà chỗ ở bàn đọc vật tinh đi miền tại Philippines hay Indonesia thì nhớ này cầu tại Philippines Indonesia Singapore những vậy được chưa cầu đi vật tinh nâng đó bay nâng chân vào Singapore với miền ấy đi về mà nuôi về mình tận nơi vừa bắt tay thay mà nuôi thò mà đá mà ai tận nơi ba này dân những đó sang gặp pu chân cho anh em cho anh về đây đi cái đấy tại Philippines là đồ gì nè mong muốn nếu ở diễn ngoạp tập à nếu ở diễn ngoạp tập à hay ấy anh em nghe hai thằng chìm mất rồi bắt buộc đại ca cho dừng dừng tao tại tôi chỉ nói chuyện ngay cái thôi tao cho mất cái rất bắt nhau thằng chìm mất sập rồi tại mà đâu mà nên tao đang than nè na chìm mất rồi bắt dừng sập rồi nè na chìm mất phong chỉ sập tay phong nhưng mà sinh chỉ bắt cho bằng những này dương cho mất chỉ muốn bị phục lộ ở bàn trần mất na để chỉ mất sạc rúa mất na chỉ mất phong chỉ sạc trời phong với prai prua tam cả lạc cái xác anh ấy dương tục để lại dương phơi tờ tam rất bịp để lại và tay mất sạc dương tao tại hiên cho mặc hang mà quần đây hôn sai nữa có ai khăng chẳng bán với xa thế nơi trung vinh luôn con nó ra được sẵn tất ta chỉ rộng bóng ca bì rồi bác quát bắt tờ hơi hơi miên chân chỉ khăn mà ai vấn đề hôm sáng á bởi dương thì dây tôi miên mất cả người thả phẳng tay bì cực xây màu mất tay bì cực cứ chân hơi nền dưỡng
nó gọi mất sạch ruột mất sạch ruột nên chấm nay bắt tay để tay tiếp cái hào mất phong sạch tay phong mất phong sạch tay phong mất phong sạch tay phong nên cứ việc phải pru từ tam pro giáo nè bờ cái chui hôn sàn cái miên pro giáo cứ cái chui hôn sàn bờ cái ọt pro giáo cái chắc băng cho môi hôn sàn anh ấy cứ chỉ mất ra ba hôn sàn nè chứ mất ra ba dương dương của tao chẳng này anh ấy chỉ mất thôi mà chỉ dương từ thả tao mất na chỉ mất sạch rồi khi chúng lấy cái tì hòm mùi mong muốn bị chụp quấn về miên mất sạch rồi ra ba vị cứ là na mong muốn mất sạch rồi ra ba chụp quấn là na kì đấy chụp quấn miên mất sạch rồi ra ba vị bạn bị khăng nâng miên mất phong nâng miên mất phong sạch từ phong mất sạch rồi ra ba chụp quấn á hi rót tận na cứ Amerik nè ai chậm nay mất sạch rồi tì pi ra ba chụp quấn cứ Europe nè ลงหกเลียงมาโดยปันตุแต่ว่านึ่งมัดพ้องสตรีพองระบาดจุดปนนะคือวิมีนจารย์ในเรื่องพวกโลกจังบางทียืมมันอาจขยมจำในใจเจ๊เสื่อมเงินแต่เป็นชกจุนประดักกามันเอาไอ้จับยืมเจ๊ตัดดาวเจ้าตะปีหยกบัดหยกยงบัดรวมกับนักซ้ำไอ้ขยมมาเจ๊ท้านั่งใส่เกล้าบัดเดใส่นั่งยืมมันไอ้เจ้าเลยดำหนักการนี่นะบางคนเหมือนแม่ชีดำหนักการในใจที่คือดำหนักการจองมัดนั่งจับบังจับบังกาตุ้ดจับบังกาตุ้ดมันนู่นมันเนี้ยอุติหอถาปัจจุบันนี้ไปสกัดกรรมทมอ่ะสตรีขมายได้คลังเนี้ยมู้สกุลมันได้สู้ถ้ามาสั่นจีนเอาขายประเทศเนื้อจับปนเนื้อเรนเนื้ออรบเนื้ออเมริกันมาอัดมีนเพื่อนบรรทัยจังยิ่งดามันนู่นกำรักแต่ยังดาวสังข์ฉันอัดมันเต้ยืงเต้าแต่ดาวพ้องยืงเต้าแต่จีงพ้องยืงเต้าแต่ใส่พ้องยืงเต้าแต่ดักในตุ้งสกอเอาไปพบลูกเนี่ยพ้องยืงเต้าแต่จองมัดพ้องหายมัดลูกโดยส่วนรายนี้นะชุบหน้าคนเต้ามีเยธามัดหน้าจีมัดสลับรูปมัดหน้าจีมัดพ้องสตรีพ้องบ่าวสำหรับส่วนรายขยมชุบหน้าขยมชุบหน้ามั้งบอกขยมไหมเนี่ยนี่ขยมพาจังมั้งตุกจีกีมือมกได้เหมือนมือมกได้เอเลนาหลักอเมริกนั่งอรบจีมัดสลับรูสมรักโซนาขยมใหญ่ยอดตาจังอเมริกาอรบจีมัดสลับรูนะสุดท้ายอเมริกาเอามือมุกบังฝนเอาแต่ยืนจอมกี่ยืนปัญญาจัดนะกี่ทั้งไงนามวยเวียนังดอดำหนักกาวกี่ไทยแต่ซาเยอะไงเบยยืนตายเตาอัดมัดยืนจับมันนี่ติดในวันหนักฉันอันนู้นติดอันนี้จะบกจะบอลอัดจะบักรอฮะอันนั้นคือยืงกาวกับไตรรักก็รุ่ยต้นสายก็รุ่ยบ้านโซนราตัวอารมณ์มันช่วยกันหน่อยจันลาลามอเมริกมันช่วยกันหน่อยยงโซนราหนี้ยังจังยงเหม็นกันหนักปะเหม็นเมดังน้อมกันหนักปะประชังยงมาเลยบ้านโซนราบ้านตั้งน้อมประเทศคือขยงเดียดจังมัดสลับร่วงระหว่างโซนราคืออเมริกนั่งอารมณ์บ้านกันนั่งยงเจออเมริกนั่งเวียดดอยตูเนี่ยเวียดดอยตูเนี่ยนี่หอยการ์นาดาโดยสายกบฏไงบ้านยงเจอปีอารมณ์นั่งเวียดดอยตูออสเตรเลียปรุประเทศจีซีฟันอาเดียประเทศมหามนาจังปมเปิลบางรายยี่ปีรบคือดาวจากออสเตรเลียต่างๆก็อันนั้นบางยังในเยอไอ้ใครมาติดมัดสลับรู้คือประเทศกันประเทศประชาธิปไตยมั้งอันนั้นมัดสลับรู้บรรดาว่าจีอันนั้นบางยี่ปีพบโลกนะบรรดาว่าจีมัดสลับรู้ระหว่างยงคือญี่ปุ่นตัวใบยังไงก็ได้ญี่ปุ่นจะมัดสลับรู้ญี่ปุ่นต้องไอ้กระจุยเลยญี่ปุ่นเต้ากายจุยมัดสลับรู้ไม่ได้ถ้าเต้าไอ้จุยหนึ่งนะโดยเฉพาะอเมริกรบเต้ากายจุยมั้งมันเอาไอ้เพื่อนอัดมีนเอาอะไรกันมัดสลับรูปปนใต้จิมมัดพองจิสตรายพองอันนั้นคือเนื้อมีนจานทั้งหมดใหญ่อันนี้มัดตึงตามกระลักติดสักปนใต้บมัดจะมาล้วงระบาดโซนระคืออเมริกหนึ่งสปอนด์มัดรบหนึ่งสปอนด์มัดบนนั้นขนมอาซีจับปนอันนั้นคือมัดสลับรูปนี่ประตูมาติดคือจิมมัดตามกระลักติดสักยิ่งกว่าตามมัดพองสตรายพองจิมมัดตามกระลักติดสักปัตตานีเติร์ดเฟอร์มันได้ดำไปจองสัมปองน้ำมันเอามัดต่างนั้นใครจะมัดสลับรูดบ่อยยังอันนั้นเติร์ดจะลงหัดได้ลงบาปัตตานีดำไปมีนลงหัดมีนจับเหล้าต่อยังมีนสัมดูสั้นอย่างเฮานั่นตกไปจะไปจับบ้านยังเหมือนตัวใครจะมัดสลับรูจมูกนึงอารมณ์อันเร็งนึงสัมปองน้ำมันจมูกนึงจับปนปัตตานียังบานปัญญาจันมาเลยในปัญญาจันเลยก็ท่าอ๋อเลยกูจะยังจับจันไปจันจันจิมัดปัตตานีเหมือนจิมัดสลับรูฉันเหม็นจะสตรายเลยยุ่นจิมันเหม็นจะสตรายเลยคนใต้เหม็นจิมันสลับรูเลยนะอันนั้น
dương mình ai thì dốc và tích nè muối chỉ sập tơi rồi bỏ dương bàn đi dương trâu và canh thầm đậm chân trâu chia dương cho mất ở bàn trần nếu vô bài bằng phần mất canh tại trần cứ canh tại lặng bằng phần miền trăm bàn sơn ra để dây mà hàm nay miền bà man chậm vậy và tích muối để cái hậu thai trên mà hàm nay chứ khi dốc ấy một quả à miền bà man chậm vậy khi nhom mình chạm bạch nè nè đây mình chạm bạch bằng phần sẽ rải rác cái còn là sẽ thầm miền bà man chậm vậy bằng phần sẽ muối pi bay buồn pram và muối sẽ là lấy bàn chạm khi nhom prạt tam rồi đâm ấy đâm thật tớ bông phôn á để tam đan tu son ra khai thì chỉ sợ và lòng ban mà rơi bên tu á nếu mà mang chậm nổi và tìm mũi để hao thai chim mỏ hai hôm nay tớ miên còn mang chậm nổi cả ta rôm xong nè mà nhầm án ở gì và tu học phí cứ dân châu để chậm nổi tỷ bấy nâng và tiền là bạc tỷ tỷ thầy mà đòn nè đấy để dễ ông tỷ bắt đây cầm cung pin để dùng nè thật thật nứt câu si mà rơi bên tu khát mắt mà rơi bên tu nha sập trường kháng à ôn nè sôn bần túc dây lê bà sầm nang noi mà rơi bần túc mộc bầu pìa mà rơi bần túc nó trường kháng quá bà nó thì bông rùa toàn cường cho lao y tế bà sông bay tai cả nặng bạc và chỉ chuẩn châu mỡ của sẵn đập sơn bà ra nó có riêng đang vấn án sân bê riêng khá đáng hết sao ơi chỉ tu từ vì miễn chứ là anh trình và tìm mũi đèo hơi tham mỏ hàm na chắc một phút cứ vì miễn buôn chồng nó thì ta tí mũi mà hai hôm nay dù thì giúp đi vụt và tên nào để miễn ở vụt khăn và tên hôm nay tí xếp tạch cạch anh ấy nè miễn ở vụt ở cục rốt ấy nè xếp tạch cạch mà hôm nay xếp tạch cạch tí bây technology phải chạy vật chí á mà hồn phải chạy vật chí sắc và tên đại miễn phải chạy vật chí sắc khăn và tên nó khăn này tí buồn à cái dòng dây mày nên mất mất đầu chẳng tròn mất cứ tụt cái hào thang ẩm nay tụt ẩm nay mất bằng phôn hai tay bàn chàm rồi ai đặt tọt cho mình bị phục lúc ai chấn nó đặt tọt bán cho mình phục lúc ấy vậy sao ẩm nay mất rồi bác chấn năng việc khăn à lâu bằng phôn bị thiếp cho mình ẩm rách cho nên chấn mất bán ẩm rách mà chỉ mà ẩm nay khăn kiếm chấn vậy sao mình dây bị sắp bí vốt miền đôi khi nơi khi lẽ còn tốt cầm năng đôi khi cáo xa màu cho miền đôi khi nè mình sẽ cách chân ẩm rách miền đôi khi cho bởi vì mình chạy về chia phải phải là cái gì ai cảm thấy lười tịch tuổi và bệnh đau mồm và tay thì tham miên rồi cái gì chọn bàn tay ẩm nai tuột ẩm nai mất chân miên mất đây này mất tay chắc chân chân này này chân cả tuột này này ẩm đấy thì miên ô tầm với miên nó băng chơi trào nên đây miên buốt chung mình một lộ à lấy bằng vốn riêng tuột đã mấy mình chạy ra sơn ra dây trời ẩm nai cái nông chấm nóng buồn nó miên tay mũi bắt à na mũi bắt ẩm nai chẳng buồn ô ti ho thằng ẩm nai sập tiêu vút thằng sập tiêu vút ẩm nai vô thêm miên cô rê miền năm nay cô rê khẳng chương miền năm nay sẽ tì vụt và ta hết đây bàn chỉ vì ớt mềm mềm chỉ vì tìm hàm nay ô bà chỉ chôn ở đây xì mà đi mà cô rê đi là hàng cô rê khẳng chương á cứ thế khi xe thì cách bạc xe thì cách mũi miền nào vốt ông mềm mềm tìm hàm nay vậy technology với vật tàu ở đó chứ technology viết bàn tay phải chạy về chi ở vốt này chứ tu tớ technology rồi bằng viết ọt này gần kinh sao vậy thế này chưa sao vì dinh ra ai chấm nay tu ai cao ai cào thế này chân bằng bốn từ từ trăm ai chấm mất à ai lâu nay mất sầm khánh này dương từ cho mất bị pro ba cả na bị phục lộ nấu chỉ mùi dương ơi sầm ổn du cả đời tất cả đời ế đại dương chia sẻ sầm kìm mất á dương chia sẻ sầm kìm cả tốt chia sẻ sầm kìm mất á cứ dương chúng ta hà sập thì rồi bắt chụp bắn á chọn ra bầu cứ viện chẳng thì pro bắt chụp bắn cứ cái chọn xét cả cách năng sầm quan á nhưng mà sản phẩm sơn đã mà nhóm chỉ miệt nam cái nặng bạc trắng nhóm bạc ca cho bạc luôn tại tôi như say tôi Americ Rock nè Japan chỉ mất lập rồi chấm chỉ mất thua mà đã Yun Thái nếp bật tay Asian chỉ mất thua mà đã và tôi tự miết ăn lập rồi mùi tôi chỉ khi mình rock ăn cái đó của tôi có đại nhà chật thật tôi chắc phải đâu bảo anh chân tế bảo con á rồi ở lại đi bảo con sai stream sự chuyện cứ con miết chân ca tía hay bây giờ từ đi tiếp theo ăn ban đây, tới ngọt hơi, bắt chỗ ban đi nè, ẩm nát để con sai miến, để ai để thứ ấy bán á, để sao con miến mất đó này, con miến mất để chui cà phê con mất để con đâu để vô bài sầm khán à, thế nên bởi cả na dương bắt băng ở nâng hai tờ, bắt tay còn là tha sờ rộp sẽ cái này vinh chim trong vậy thôi, con sai miến để mất để pi thế, cứ yến hay nâng chân mất sập rồi, thế nên dương chim chặt tục chim mất thôi mà đà, ai chim nát mất là tay tiếc, cứ chim mất tam cả lạc thì sạc được một con sàn tài phần nộp pre cho mày share vào đó để các anh pre cho mày được tài tiền net
ประมาณสองสนุลตูดตุสซนดาราสระเข้าจนปัจกาพลัดโดพนัดกันเด็ดจนมติใบในขนมประเทศนบตีมวยหยุ่งยุ่งร่วมกับนัดกบัดใส่ยานั้นจะไหนร่วมกับนัดกบัดนั่งนี่บ่งโกอาสันติสกสังคมเข้าแต่ปีศิลปะหรือก็บุญวิธีในขนมกาต่อสูงเข้าแต่ปีดำตรัยเข้าแต่ปีกาจองมันมันนี่ขยมจองอ้อยประเทศกัมพูชีวันนาสานจองอับปัจจุบันในขนมประเทศกัมพูชีสังหุนจีบเสกกันนักปะปะช้างนะเล็กบังจงเข้าสำคัญที่เกี่ยเล็กบังในโซนรายใหญ่ทัดดาวโจกกะตรึงแต่หินจุ่มตัวหินต่อว่าแล้วนี่กินใหญ่ทันเจ๊ปี๊บมาดะขนมสกอแล้วสนักไอ้เงือไปมันรู้จีขยมอับเซลสบายจัดมันเนี้ยกลายสกอใหญ่จังขยมจานในจุ่มตัวขยมทำไม่บานจีมันใหญ่รุ่นใหญ่เตอร์วิอัดบานวิเทอร์จวักกุกบานจังยังเตาคลาดเราหดอมมวยจีบได้ขยมอัดมันโตตีปัตย์ใต้บ่อยังได้เนื้อเลือดพลังในโยบายทำไมสังกูปฏิจีบยืนกันนะยืนเต้าแต่ละบังเต้ามีตุกสนะวิสัยทัศน์เต้าเช่นจรอกได้วิธีไหนเช่นสิกรีทลายกาสนาอ้อยรถทาปิบาสนาอ้อยหุ่นสายตัวเจ้าเต้ารู้เจ้าอัดดีอัดดีนั่นนี่ยืนเต้าแต่ปลาปลาสุดปัตย์ใต้ขังสาสรอกแต่หนึ่งฉบับหุ่นสายเธอขอฉบับก็เธอขอฉบับก็จับจองมันรู้จึงขอฉบับยังทัวร์กาต่อว่าอ๋อไม่ได้เขาฉบับเลยมันนี่ยังทัวร์กาเตรียมตีเอาเธอไปจุดปัตตะการเกี่ยมันเอาเตอร์มันนี่อ๋อกบตะการเกี่ยมันเอาเตอร์อ๋อสกัดบ่อพีบไอเซนเซติดสก้าสลาเกี่ยมันเอาเตอร์การพิธีจูบจุ่มอันนี้ซ้ำนิสสสกัดบ่อพีบอ่ะบ่อซึ่งจะเอาแต่เนื้อเนื้อกระสับทัวร์เนื้อเนื้อขนมสับปังแต่ไม่จ้างกระทั่งอันเธอบานนี่ขอแต่เปี้ยในยัยท่าอันทัวร์ไอมันบานกี่จับน้อมเอายังชกเธอสกัดบ่อพีบโซนราอะไรกับพีบไปอ๋อขยมอะไรกับพีบไปอะไรนึงจำจำได้ที่ใบนี้สำคัญยังไงบ่เนี่ยสำคัญตรงท่ายืมเต้าไตต่อมรักได้ในขนมสตรองนั้นคนแซมจับจับได้อะไรยังเธอไหมสังเครียมบ่มันน้อยงอปะไหมบ่สังเครียมบ่ไปตุลมกขณีเวียนมีเนี่ยแล้วบ่เวียนมีเนี่ยสลับมันนี่บ่สังเครียมตุกขนาดชัวร์เวียนเธอแต่มีระบบคล้ายอะไรยังสู้แต่ยืมประยุทธ์เรื่องก็ยืมได้จำตีปนาปีนอัตเตอร์รวยเต็มขยมใหญ่ใหญ่นะเนี่ยขนมสตรองโตแต่มีตักจัดมวยท่าด้วยโซนราท่าจะทะเลไอ้ยังตาตาวะเลยไอ้ยังวิตัวแต่ยังไม่กำรักได้บังอัดจังตีอาบัดโยงยุ่งบัดไอ้ใส่ร่วมกับนักบัดบัดอาสันที่สกสังคมนั้นเวียนเนอแต่จีงบันลาจะยังงวบหรอฮุบบังอ้นมันเองจังเฮยยังปลาตัวตามมัดโชว์ไม้ตั้งแต่มันโชว์ใบตำเต้าคือนี่ไม่ได้ละคือมันโชว์ใบเดี๋ยวคนสายเขาวันที่เราก็บังกราบสุดมันก็บัดสุดยิ่งยิ่งดักสมฉับสลาครองดักตามธรรมดาเต้าใครได้มันอ้อยใครเต้ายิ่งนี่เป็นมีนยุบจมมีนเต้าเทือดจังเต้ามีนสักกรรมแบบพิบมันนี่มันสั้นจีจึงเนี่ยได้เดี๋ยวใจท้าสลบขมายบางคนนั่งปีนั่งเต้าปนท้ายมันเต้าไอ้ปีนั่งรุกจีดอราบิปีนั่งเต้าอย่างไรอย่างไงคือเปี่ยได้ยังไงท่าโอ้เราเนี่ยสกขมายอดบานดินางยีอดบานเลยตรายเปี่ยนั่งตรายคนไทยมันตรายเปี่ยนั่งสัตว์เนื้อจิตจีดรับตรายพลัดพันดูอาบัติทวันเองพลัดพันดูอาบัติทวันเองตรายกรรมไปเชื่อมมิตรสไรเทียบให้สไรเทียบตัวในยุคสไรสไรเทียบยุคประสบประสไรเทียบระวังยุคตุกไอฮุนไซน์บังกราบบังโอนปิจารณาไตฮุนไซน์ก็ชับมนุษย์ปลุกมันจังเอามนุษย์นั้นต่อตั้งอย่างมวยก้อนเอาไว้เดี๋ยวฮุนไซน์ก็คลาดคือคลาดมนุษย์ต่อตั้งฉันก็มันจะจับไอ้ตูเตียงปฏิทิบ้าก็จับตูเตียงปฏิอันนั้นก็ละอ่อมือได้มัดระบกก็มันอาจช่วยกอดมาได้มัดระบกจันให้หนึ่งยูนนะก็มันอาจช่วยกอดมาได้บ่ขี้ช่วยขี้ช่วยรุนไทยมั้ยไอ้เละตับเตะจะทักเธอเต้าไอ้สมปิดนั่นนั่งเต้าบ่งโอนนะซาจังกรอยระบกโซนราเนี่ยกำลังสกจิบเซ็ตยังประตูสำคัญต่อเรื่องขณะปะประชันเต้าบ่งโอนไอ้ห้ามหุ่นไซมันไอ้จับบ่งโอนมาดิอดบานดีบ่ฮุนไซน์กัดคืนจังจับกัดจังจดชั่วจับหน้าเลี้ยงกับบานได้ตัวตามารำระบกดีโดยฉันเนี่ยบ่โอนเตาดักล้วนถังอันจบกุกรุ่ยเตาเฮยอันจบกุกเว้ย
ngay nè để kia mà chặt anh cứ lên miền ấy sáng say trơ té to su bóng ổn như vậy ở khay cứ sọc dương gặp bông tay cắt sừng kìm bạch hang sợi dây phết nâng sợi thịt mà nút còn lại ta hoàng được chưa nè dương trơ trơ sợi dây phết nâng sợi đầu bao dương đam mê từ chắp băng đam mê ở bị phục lục mưa khơi thả Campuchia miền sang thì thịt nặng pray cho bạn share về đó đi tới can pray cho bạn được tay tiền tu được tu son đà ra sát thao chân bắt đặt cả là bắt đầu nắp cùng đấy bất thiên đã bắt tì tì khay mà mạnh nhóm con đã chào xua bước khơi xa phô đồ miên xâm nàng bọc rồi bọc cả nạc bạc bạc chì chôn nâng cứ kì chân prao bị nhiều tì sạch cho bọc ồn nhiều tì sạch cho ở với tôi đã hào thập nhiều tì sạch cho ở với đã hào thập nhẹ tì sạch cho nhẹ tì sạch cho cứ chỉ nẹt đau cầm sàn nẹt tít cho thằng nẹt tít cho con ông sóc là nẹt tít cho cào sóc chân đạp cầm bàn tay chỉ tu tấn nẹt tít cho con ông sóc khi mình đang bị dây ấy cái hao thằng nẹt tít cho tận đây rồi miền đây thà miền mà nuôi nẹt lỗ bay nẹt chẳng nẹt lỗ thằng chú nẹt lỗ tép nâng nẹt miền lùi nè mà mơn à nuôi miền lùi mà mơn vì trong xin tép vì tự tình tép à nẹt lỗ tép vì chẳng phật thần học chú và mình lưỡi bị lộn kép đang bấy tinh thần học chú đó là bị lộn kép với bàn lưỡi mà mới vì lưỡi nó là tinh thần học chú thấy đó là bị tinh thần học chú và niệm thần học chú nó bị chẳng nên xin kép đó là bị chẳng xin kép cứ vì thờ lộn thần học chú đang bấy tinh kép thì lúc bàn kép ấy vì không phải thần học chú chân vấn lắm lưỡi à bây nhẹ nó lưỡi vì miếng mà mới nó vì tinh tao tinh màu vì tôi sẽ chạy cái nước ở bên đây mà mới nên bà hình tôi chưa à tớ nó tôi lui bật cái thì mình đây mà mơn nó đã rồi nhóm miên mà mơn nhé mà anh chẳng xin kẹp do lui mơn tình kẹp anh nuôi ta chồng anh luôn kẹp với tên tao chủ luôn tới ban mà mơn tới anh nuôi ban kẹp anh nuôi ban với mơn và tới với chồng thật thằng học chủ anh chẳng với tớ tình thằng học chủ mà nè tình thằng học chủ anh nuôi với chồng xin kẹp anh nuôi cánh rồi anh nuôi chồng xin kẹp anh nuôi cánh rồi được pi chẳng với tớ luôn thằng học chủ cứ được tình kẹp đó là bạn vẫn lôi nó tình nào chú tình kẹp tình kẹp tình nào chú tình nào chú tình kẹp đó là du du tớ nè à tình nào chú nó bị pha ôm tớ à bị khôi tớ lê tớ ăn kẹp nó bị tớ à lui tớ à mà mới nó tớ đây rồi mà nên chai sao mày mà mới nó tớ đây rồi anh nâng kia mình hơi thập nhiêu thì sẽ cho đi mùi mùi tiệt kia có ai hơi thập nhiêu thì sẽ cho bạn đấy ở tiệt họ đã bật sân chuyện ngày sau là tết ngày sau là tết nè mà nuôi nâng tay của cùng sau mà nuôi tớ xin mà riệp bật tay khuyên ra bài cá có sao được phía thằng xin mà riệp ập chuột bao con anh ấy cứ chỉ bắt được vót thì sẽ cho nó nhầm về tận em thấy anh ấy bắt được vót thì sẽ cho rồi bài ca rồi bao cọc xanh được thêm dây thà khai bắt đầm bóng chóp lịch mũi khai phải nhiêu thì sẽ cho khai xem riết lịch tí hai gặp bông sau lịch bảy bông pha ôn á bắt được vót thì sẽ cho hơi miền này thằng cam chịu đua rồi lùng mày thì sẽ cho vấn đề nhóm môn được nhóm dây thà đua rồi lùng lắm nhóm còn là trăm ca thành trẻ nhóm prap tới rồi bao hơn anh nhé từ liên sóc cầm nát mến cho nhạc tê sẽ cho tê nhưng bờ sân chia nhưng xưa là bóng đánh vào nhà mùi bởi chính nhạc từ liên sóc cầm nát chỉ nhạc tê sẽ cho anh cho bạn miền chung cho chân anh được ấy tiệt rồi mặc kia kỳ thở thật tư ở đây nè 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 đây là dây thà thằng ngày bọn chung thằng ngày cho chân anh thằng ngày bọn ông túc miền nhiều tê sẽ cho tôi liên sọc đi tôi liên khai nó chán ngã nó cuốt xuất cứ kê tôi liên sọc tê ông nói bẩn mùi tê bì dương tam cao sanh tiếp thả khai đại miên tôi sẽ cho chán những kê tì mới khai mặt bóng tì bì xìm riệp tì bay cái bóng dòng mà khai chẳng bay nó miên tê sẽ cho chán chung kê bóng phật mà nên bởi vậy nó krong chẳng bay nè krong xìm riệp trong bạch đập bóng nâng trong của cuộc sống ta trong nè đại miên tì sẽ cho tiếp chương kê bóng phật nơi thay bóng chung nè sư bóng phật mình anh em khi vừa nãy anh hai và nâng thật tì sẽ cho nè tiger forest anh lấy kiếm xua bởi chúng ta có sao được thiệp bơ trong bạch đập bóng trong xìm riệp trong của cuộc sống miên nhiêu tì sẽ cho trang chương kê bóng phật ta nơi không bật tay cảm chìa trong nè đại miên nhiêu tê sẽ cho tất chương kê bóng phật tất chương kê bóng phật mà cái lòng nào này là chim sư bóng phật này
อตอนคืนฉลาวอยากทนจันท้ากอดตอบแต่ในดัตเตอร์เอามาประตอติดเนี่ยนาคลายมาเนี่ยกลางหน้าพ่อฝนชายาสมัยกระห้องมารอยปันตุสกุลทีบ้านโซนปันตุเนี่ยฟุตเตอร์อัลเคมารอยปันตุสำนางรัฐมารอยปันตุเชียงสุขันมารอยปันตุปาเฮงมารอยปันตุสไรกะรณาสกุลสกุลโซนปันตุบอมต้องมารอยปันตุคอนประเดี๋ยสำโอนบ่ามารอยปันตุมันกองพนมเปิ้งอ้าวเนี่ยไอ้ยายจังมันกรงพนมปิ้งบ่าบัดดังบองซีมเรียกกับปงสมมิ้นเพี้ยวติสจ่อชรังจึงแกมาปดมีในทักกรงพนมปิ้งได้เชี่ยแกหาทักเบ็ดดงในเรียกจิตที่ดีในประเทศกัมพูชีกันนะมีมันได้ประเทศนะเบ็ดดงเบ็ดดงในประเทศเรียกจิตที่ดีมวยดังมูลเต้าจิตเพี้ยวติจึงแกบมพดในบมอ่อนมันเอาไทยวิธีแต่บังโกไอ้กว่านี่วิจิเบ็ดดงวิจิเบ็ดดงในประเทศไทยมันเนี่ยประเทศไทยไปเมียนบอลเตียนแต่กรงบังโกมีมนุษย์ตั้งจริงแค่มาพัฒนาเฉยเลยบ้านไอ้รบจำนวนเนี่ยแต่เลี้ยงบอลตะโอนแต่เลี้ยงสกับน้าแต่จะพิจิตรจะเจ้ายังไม่ได้พนมปิ้งนั่งเชื่อเบ็ดดงฤทธิ์เจตินีพนมปิ้งเชื่อเบ็ดดงในประเทศจีนจะกรรมเชื่อมีพิจิตรจะเจ้าตั้งจริงแค่มาพัฒนาตัวต่อเปลจงชนำจุมบันนะสั่งแต่จองรังดิ๊กในตามเพลรอลานมกดานพ่อคนจอมยะวินีฮะวินีวินีเฮ้ยมวยมวยยมตลับเป็นใหญ่จะมาจองกรอยซ้อมจำเวทจีหันไปได้อะไรจะสั่งใหญ่ใหญ่ฝึกกระทะฤทธิ์เจตนีพนมเป็นเจ้าแบกโดมในประเทศจีนจากกัมพูชีมีพิญญ์เทศจอตึ๊กจีเทบังพึ๊กตึ๊กสั่งแต่จองรังดิ๊กมวยนะไอ้เจ้ามีเหมือนได้ล่ะพวกนะในประเทศนักนั่นน่ะเรียกนิวยอร์กอะไรเซ็นทรัลซิตี้นั่นเองมันจะมันโดนปฏิกิริยาเวทเตอร์แต่มีมนุษย์จราจรนี่เก๋เนื้อเนี่ยจุดป้อนตุ๊กโชว์เวทเตอร์แต่มีมนุษย์จราจรนี่เก๋เนื้อไทยบางก็เวทเตอร์แต่มีมนุษย์จราจรนี่เก๋เนื้อปารังกรุงปารีเวทเตอร์แต่มนุษย์จราจรนี่เก๋อันนั้นคือเราพนมเปญริจิตินีพนมเปญเบ็ดดงในประเทศจีนจากกัมพูชีแต่จะมีมนุษย์ตัดจีนเก๋แต่เว้นไม่จริงอันนึงมาจากที่สจ๊อกูเต้บังโอ้นะประเทศยมใหญ่จงกรอยกันเนี่ยบางคนตามธรรมดาใครได้เป็นยมหนึ่งขนมประเทศกัมพูชีนะไต่ไต่ซีมริบหนึ่งกับปงสาวมันไอ้ใครนับเซนกลายเป็นหนึ่งไต่แต่ซีมริบหนึ่งกับปงสาวมาบ้านมนุษย์มันเต้าซีมริบให้มันเต้ากับปงสาวมันเจ้าท่ากรมท่าเลยพิ้วอันตรายจิตพิ้วบารมีสมัยแต่จนจิตขมายขลุ่นไอ้นั่นนะโควิดมันเป็นจัดจมูกนังกาหรือจอมระบรวดไปเนี่ยก็คิดทุนต้วนจมูกนังระบบได้ปูเป็นแต่ดอยกากับริมกับไฮนังได้จบกิจการจะเตือนริบเตือนมีไอ้กับริมกับไฮบ้องบ้องมนุษย์บางคนที่สมัครจะเตือนเตะกับนัดเปียกปอนแต่นังเสียแต่กัดเปียกปอนแต่นังลุยบางคนเตือนริบเตือนกับปงสาวมีจิตตุ้งเตือนอะไรกับสั้น